Evo nas u Honolulu i naš hotel sljedeći tjedan dana. U Amsterdamu zaključavaju bicikle, a ovdje zaključavaju daske za surfanje. Sada su mi u tenisicama ovdje. Mrzim shoppinga, ali moram priznati da ovaj izgleda brutalno. Rentali smo naš treći auto na Havajima. Sljedeća 4 dana ga imamo, jel da? 4 dana imamo auto. Koliko smo platili ovo po danu? Oko $60, jel da? Znači evo, Mustanga za $60. Ovo bolesno izgleda, bolesno.
plaža, a nigdje ne. A sad ide top sezona. Svi su dolje na Waikikiju, ne? A ovo je do Waikikije udaljeno 45 minuta možda bude. A kak je dobro kudat. Samo nemoj kočnicu stiskat ili ću odletit. Znam. On ti rekao kad. Da, vidim. Kako dobra fora je. Imaju stotine ovakvih splaža. To je brutalno. Doći s ekipom ovdje, pa top. $30. Pazi, 2008. su u Guinnessovoj knjizi rekorda. Good morning, everyone. Aloha. Prekrasna plaža, a ni ovdje nigdje niko. Evo kod da maše.
A i Miljan full. Malo je prehladno da uđem unutra, a i boja vode me ne privlači. Brutalni filmovi su se ovdje snimali. Ajde, ajde samo. Kaj se bojiš? Nema zmija. Au, kolika je. To se ne bi ovdje oženio za ovakav pogled. U Waikikiju zatvore glavnu ulicu za promet, a to onda izgleda ovako. One for me? Yeah, of course. It's a big piece. Thank you.
Thanks. You want one? But it's not for sure. I won't live by. I know you want me to hold it. Ovo je fakat. Ovo je fakat rad. Ovo je
fakat kraj. I prvi kupanac na Havajima, nakon treći dan. I'm going to take a deep breath and leave all of that behind. No pictures, please. No pictures. Mi smo smješteni točno u sredini ovih zgrada. Idemo se popest na ovo brdo, planinu. Idemo sad. Evo, kada bliže. Preko 1000 ovakvih stepenica, a gore znači vidi se i pruga. Bome, nismo još na pola puta, naporno je.
Isuse, kakva boja, Danas je ponedjeljak i ovdje je praznik. I zato je gužva na plaži. Katastrofa. Glavna ulica Waikikiju, Kala Kaue, Street. Evi. Glavna ulica s jedne strane i par metara dalje glavna plaža u gradu. Znači ovo je preludo, na placu možete kupiti marihuanu. Znači. Kod nas je na placu miris kotlovine, a kod njih je miris marihuane. Na glavnoj ulici u Waikikiju pivo za $3. Ne više da.
confiscated and destroyed.